Kumakulhun sai fatin subar ba Komandante em Chefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, iha kapitál Dili iha tinan 1991. Na'in ba uma Kumakulhun mak saudozu enfermeiru Matias Gouveia Duarte, ho nia kódigu rezisténsia Lekihunu. Tuir istória ne'ebé konta tuir família katak, Komandante em Chefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, nia vinda mai kapitál Dili, tuir planu mai subar uluk iha saudozu Mateus Pereira, ho nia kódigu rezisténsia Paz, nia uma iha parte tropikál Becora. Maibé tanba saudozu Mateus Pereira nia uma tama liu ba laran, ne'e difisil atu sees an, wainhira inimigu deskobre. Ho razaun ne'e mak saudozu Paz, ho inisiativa, lori fali Komandante Xanana ba subar iha uma saudozu enfermeiru Matias Gouveia Duarte Lekihunuk iha Kuluhun. Tan momentu ne'e atu lori ba iha ami-nia uma Becora. Komu ami-nia uma iha tropikál Becora nian, tama liu ba laran. Entaun, se ita obriga tama ba subar iha ne'ebá, bapa sira tama halai la di'ak. Entaun, papá hanoin bá hanoin mai, entaun papá mós servisu hamutuk ho avó Matias, papá mós ho kareta halai tun iha uma oin ne'e, estrada ne'e tun bá. Halai tun husi ne'ebá, papá dehan ba avó Xanana dehan katak, enfermeiru Matias Hunuk nia uma mak ne'e. Entaun, avó Xanana mós dehan ita tama iha ne'e de'it ona. Wainhira subar no halo servisu iha uma Kuluhun, Komandante Kay Rala Xanana Gusmão hetan oportunidade entrevista husi jornalista Japaun no Portugal, Mário Ramalho, iha tinan 1991. Iha momentu bá tula jornalista Japaun primeiru, mai primeiru, Japaun na'in-rua, feto ida ho mane ida. Mai primeiru, ne'e tula iha turizmu. Iha 1991. Tula mai entrevista iha ne'e, toda dadeer, toda dadeer maka Maun Mateus sira ho maun Sabalai, Matebian, sira mak tula bá husik iha turizmu. Japaun ne'e, jornalista Japaun bá husik iha hotel turizmu. Ne'ebé jornalista be entrevista la, ami nunka tama, ami liu de'it. Hotu-hotu liu, katuas ho jornalista mesak bá entrevista laran. Foto ida-ne'e, ita-nia maun Xanana enkontru ho jornalista Portugal, naran Mário Robalo. Ne'e iha 1991. Mós 91, 91, ida-ne'e mós hanesan. Iha uma ne'e. Sin. Uma Kuluhun sai mós hanesan fatin ba Komandante Xanana Gusmão hakerek karta ba rai-liur, liuliu ba Doutór José Ramos Horta iha exteriór. Momentu katuas hakerek karta ne'e, iha 2012, katuas mai iha uma ne'e. Katuas mai iha uma ne'e, katuas ko'alia ba ami dehan ne'e. Uma ida-ne'e maka ha'u hakerek karta ba Doutór José Ramos Horta iha liur. Ne'e maka mai hasoru, katuas mai hasoru katuas be jornalista Portugal, ne'e maka keta katuas pasa hanesan karta fó jornalista Portugal, lori ba Portugal karik. Iha uma Kuluhun mak Padre Sancho Amaral tula Komandante em Chefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, bá halo servisu rezisténsia nian iha munisípiu Viqueque, ho objetivu hodi bá hasoru Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, no husu misa agradesimentu atu simu delegasaun ne'ebé tuir planu mai husi rai-liur. Sira, maun saudozu Sabalai ho Maun Mateus sira bá tula katuas Amu Sancho iha dioseze agora ai-han tiha ona ne'e. Dioseze ai-han tiha ona ne'e. Ne'e mak bá tula iha ne'ebá hodi mai. Amu to'o iha ne'e, amu mai la hatais ba tinan ida. Amu hatais sivíl de'it, ho ninia kondutór ida, ho tia ida, ho labarik mane oan ida. Ne'e mak tama mai iha ne'e han tiha hotu tiha, katuas Xanana hatais farda kompletu, farda kompletu, ami han meja leten. Prontu, han hotu tiha, atu sai husi ne'e karik besik meiudia ida karik. Sai husi ne'e kareta pare oin ne'e, kareta pare oin ne'e, katuas amu dehan lai, ha'u sei be hatais ba tinan lai. Amu hatais ba tinan, amu foin amu ini amu ida. Ne'e mak sai husi ne'e ba, katuas sai husi ne'e atu bá saka kareta mós ami tanis hanoin loos katuas ne'e. Pai ne'e, ha'u mai fali, ha'u mai fali. Maibé katuas hameno loos ne'e, imi hakarak saida? Ami la husu buat barak ida, ami hakarak mak be na'an maran. Ne'e entaun dehan ha'u bá mai mak ha'u lori be na'an maran fó ba imi. Ne'ebé katuas saka kareta, bá ona. Ho amu Sansu bá ona Viqueque, bá Ossu. Bá hasoru amu bispu Dom Carlos iha Ossu, Viqueque. Hodi dehan atu hasoru be delegasaun be mai husi Portugal. Atu husu autorizasaun husi Amu Belo para atu halo misa de asaun de grasa ida para atu simu sira bá mai. Di'ak telespetadores GMN iha rai-laran no rai-liur. Atu hatene di'ak liután istória no servisu saida mak Komandante em Chefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, halo iha Uma Kuluhun, mai ita bá rona hamutuk. Kay Rala Xanana Gusmão mai, ami tama mai, ami simu liman rua, ami sente kontente, ami la triste ida. Lori mai tama iha kuartu ida-ne'e, ami hotu tama mai, oan sira ho ha'u, ami kaer liman iha katuas Xanana iha uma laran ida-ne'e, ko'alia hotu-hotu, katuas dehan hanesan ne'e, imi labele tanis, ha'u sei halimar iha ne'e to'o loron haat, ha'u fila fali, ha'u sei mai nafatin. Ne'ebé ami dehan laiha buat ida, to'o ne'e loos ona, maun Xanana tama iha kuartu laran bá deskansa lai. Ne'ebé katuas tama tiha kuartu laran bá deskansa lai. Kuartu mak ne'e. Iha laran ne'e halo servisu. Uma ne'e uluk piku ho trepelek, 99 ne'e ema sunu hotu tiha, sunu mutuk tiha. Ne'ebé agora 99 ne'e. Ne'ebé hanesan be milísia sira sunu tiha hotu, mutuk tiha, agora hanesan halo foun fali mak agora sai hanesan. Atu han, komandante han, komandante Xanana han. Han hotu ne'e, nia be nonton TV ne'e. Iha uma ne'e ha'u ho ha'u-nia oan hakiak, a Lúcia Pereira, ho ninia, Matibe Mateus ninia ferik-oan. Komandante Xanana mai iha uma ne'e, Mateus Pereira mak tula mai. Tula hodi tama mai, ami tuur hela iha be varanda ne'e, ha'u dehan ba ha'u-nia kaben. Matias, ema ida ho táksi tama ne'e sé, ne'ebé nia dehan ne'e. Ha'u hatete ba ó mós, mamá, ó keta hakfodak. Maun Mateus mak tula be, katuas mai tama hela iha be saida, iha be táksi laran. Ne'ebé dehan entaun sei, imi sai bá haree took. Ne'ebé nia ho ninia oan hakiak ne'e sai bá, loke odamatan, ha'u dehan hateke lai, ema keta livre ne'e barak karik. Ne'ebé sira dehan laiha ida. Entaun, lori katuas mai ne'e. Tama mai kuartu ida-ne'e, ami hotu mai hakuak malu, re'i malu, tanis, labarik sira mós tanis, ha'u matan-been nakonu, katuas dehan ne'e. Agora pasiénsia, ha'u hela ne'e to'o loron haat, ha'u sei fila fali, ha'u sei mai beibeik, imi labele tanis ona. Ne'ebé labarik sira nonook tiha. Hena meza ne'e mak ne'e, nahe ba iha meza ida iha katuas han hemu ne'e mak ne'e, hena meza ne'e. To'o agora ami haloot hela. Lori halai mós halai ho ida-ne'e hotu de'it. Ami la soe ida. Katuas iha laran atu hemu kafé ka ne'e, nia hakarak de'it kafé ne'e halo forte. Ha'u halo kafé, tau iha ternu boot ida, hatama iha nia kuartu, nia hodi halo nia servisu, nia hodi kontaktu ba sai ba liur. Ne'e ami mós la tama, nia mesak iha laran. Ne'e to'o kalan. Kalan komesa tau fali hahán. Kalan ninia nia han fali, kafé nafatin, kafé ne'e la para. Kafé to'o loron. Katuas ne'e fuma sigarru, hemu kafé, hodi hala'o nia servisu de'it. Ne'e hotu-hotu, ami mós iha liur de'it, ami la tama. Hotu ona, ami foti bikan, foti ninia ternu tau, halo nafatin. Depois ha'u bá, hanesan ha'u bá be, katuas ne'e sai bá, katuas dehan hanesan, mana, ha'u hakarak hariis. Ha'u dehan ne'e, maun. Bee manas ka bee malirin? Oh, bee manas. Entaun mana bele nono ka lae? Ha'u nono, ha'u nono, lalais. Ha'u tau tiha ahi, ha'u nono tiha bee manas, ha'u tama tiha be hariis fatin, ha'u kahur tiha ho bee malirin, ha'u dehan maun, hariis tiha ona bá. Ne'e nia sai bá, katuas ne'e sai bá, hariis. Hariis tiha hotu, nia halai tama liu kuartu laran. Liur nia la sai, nia tama liu kuartu laran. Ta'uk ne'e, tanba ami ne'e ami mesak de'it. Ne'e viziñu sira ne'e hatene. Ema la hatene hotu. Ami mesak inan, oan, aman de'it. Sé de'it labarik sira mak ko'alia, nia aman hatete dehan, imi ko'alia, bapa sira rona, ha'u kaer imi, ha'u oho tiha hotu. Ne'ebé ha'u hatete hanesan ne'e, haree rona pai ko'alia ne'e, pai ko'alia ne'e, kuidadu. ó-nia aman ko'alia ne'e, tenke rona, la rona, ne'e ha'u la hatene loos. Ha'u bolu Maromak mós la hetan ona, ha'u dehan sá, pasiénsia. Ne'e la barak la ko'alia buat ida, sira bá sasán hola, sasán hola nonook, mai nonook. Ne'e hatete buat viziñu, viziñu sira la hatete ida. Nonook de'it, nonook to'o hotu to'o 14 fila fali ba nia fatin. Ha'u hatene mak ne'e. Modo mós la'ós dehan atu be sai, modo hanesan biasa lae. Modo be, modo mutin, repollu, alfase, tomate, na'an, manu, ikan, na'an fahi, hodi mai ami ajuda malu iha be hariis dapur laran ne'e. Hodi fó ba katuas, hatama katuas nia kuartu laran ba katuas nia, hatama iha ne'e, katuas hodi han. Bee kura iha asrama TBC Tuzan ba Ampati ninian. Labarik sira ba, ha'u-nia oan mane ida be matebian ne'e, Natalino, ho Aduki, ho Mané, sira na'in-tolu mak tau iha karosa, dudu sa'e ba leten, kura bee iha asrama TBC nian ne'e, Tuzan ba Ampati nian ne'e, hodi tun fali mai para tau ba katuas nia hariis, hodi te'in ba katuas ne'e hodi hariis, be katuas ne'e hodi be deskansa ninia fatin. Katuas sai ne'e, atu mensajen ne'e mós la iha, katuas dehan ne'e, ha'u bá ona, nia dehan ne'e, ha'u bá ona. Katuas ne'e sai bá, atu bá fatin ida ne'ebé, ne'ebé, katuas la hatete sai. Ne'e dehan ne'e mak hatene. Ne'ebé ami dehan la buat ida, pai bá bá, haree dalan, ami mós hela iha ne'e mós, ami mós ta'uk-ta'uk hela bá. Ema ruma keta mak fó, ami karik ami mós ta'uk mate ne'e, ita ta'uk. Ita tenke fó an ba mate, ita atu manán ita-nia rai ne'e, ita tenke ser pasiénsia, labele ta'uk. Ne'e, ese destinu ita-nian mak nune'e ona. Katuas ne'e, tanba katuas Xanana, nia mai ne'e ami kontente, ami triste la, ami kontente, simu lima-rua, ne'e ami hanesan atu di'ak, ami subar ema boot ida iha ne'e, ne'e hodi mate, ema sasán mate, hodi moris sasán moris, pasiénsia ona. Tenke ser simu duni, labele soe. Ha'u-nia sentimentu mak ne'e, ita hanesan fó an ba nasaun ida-ne'e, ita simu katuas boot ne'e, simu ho lima-rua, sente kontente, mas triste tanba ta'uk ema aat barak. Ne'ebé, ami la iha buat ida, ami pasiénsia, ami simu de'it ho lima-rua, ami sente kontente barak. Mak simples de'it mak ne'e. Momentu katuas Xanana atu mai iha ne'e, ne'e atu mai hela iha Taibesi ne'e, ne'e ami mós sei ki'ikoan hotu, ami ha'u foin tinan halo 16 anos, maibé komprende ona saida mak ha'u-nia aman halo ne'e. Ne'ebé ami atu simu katuas Xanana ne'e, katuas ne'e, imi ne'e ha'u halo, imi haree ba eskola. Imi labele mete tun-sa'e, tun-sa'e. Mas ha'u halo ne'e loron ida, katuas Xanana sei mai toba iha uma ne'e. Maibé imi tenke taka imi-nia ibun, imi jaga imi-nia segredu. Loron ida, ha'u-nia aman hala'o servisu nune'e, ajuda ai-moruk. Mas la hatene katak ai-moruk ne'e to'o ema nia liman ka la to'o. Ferik ne'e, ha'u-nia ferik sempre ko'alia dehan, Matias, ita ajuda sasán hanesan ne'e, ne'e to'o ema nia liman ka lae? La to'o ema nia liman, ne'e perigu ba ita-nia vida, ita-nia vida. Ne'e mak loron ida, kalan ida, ha'u-nia pai ami tuur iha ne'e, Maun Mateus mak tula katuas Xanana ne'e mai, ha'u-nia maun hakiak ne'e mak tula katuas Xanana ne'e mai. Mai para iha oin ne'e, prontu, ami hotu sai bá, Maun Mateus tama mai dehan ne'e. Be, katuas Xanana iha hela karet laran. Ne'ebé ami sai bá, hako'ak katuas Xanana tanis be, katuas Xanana dehan ne'e, imi labele tanis. Funu mak halo ita fahe malu. Ne'ebé, loron ida ha'u sei mai fali, ha'u sei mai ita hamutuk iha ne'e. Ne'e maka loron ida, nia katuas mak hela iha ne'e ne'e, nia mai iha ne'e ne'e, nia mai la'ós hela tempu naruk. Nia hela ne'e, kada vez loron rua, loron tolu, kada vez semana ida, nia sempre bá mai, bá mai de'it. Nia hela ne'e nunka metin. Tanba nia mai ne'e nia atu halo, nia atu loke tan rede be klandestina haluan tan iha laran ne'e ka lae. Nia tun mai ne'e nia atu loke rede ne'e bá, depois nia atu loke tan bá be Rejiaun 4 ne'e, atu hamoris iha be Rejiaun 4 ne'e. Ne'e mak nia mai Dili ne'e. Katuas mai iha ne'e lori ho kilat FPP badak oan ne'e, maka sein ki'ikoan ne'e. Iha kuartu laran ne'e, iha kama rua. Kuartu laran ne'e, iha kama ida para nia deskansa, kama ida para nia hodi tau nia sasán. Ne'e ha'u haree. Nia lori FPP ki'ikoan ne'e, ida maka sein ki'ikoan ne'e, ho pistola, ho kartus, ho HT. Ne'e ha'u haree mak ida-ne'e. Buat seluk la iha. Lori kámera, kámera sira-ne'e, ne'e lori. Kámera, be, bandeira FALINTIL, ne'e lori. Iha ne'e hanesan subar iha ne'e, frente klandestina hala'o servisu mak ne'e. Saudozu Sabalae matebian, saudozu katuas Tulora matebian hotu ona, maun Akasi, maun Akasi, maun Américo, maun Inácio, ho maun Alarico, agora lakon iha Lospalos Ponta Leste ne'ebá, ho João, sira mak hamutuk uma ne'e ho ami família, maun Mateus, ho ha'u-nia pai rasik, ami família uma laran de'it. Sin, momentu ne'e ita hanesan joven foin-sa'e ka lae. Ita joven foin-sa'e, mas ita brani ida, brani, mas ita dehan komandante maka ne'e, ita mós simu de'it ona, ami família ne'e simu, ami simu kontente. Simu kontente, ami hatama ne'e segredu ami rai metin. Ami rai metin segredu, ami taka nein família, nein viziñu hatene. Ami mesak-mesak uma laran ne'e loos, ha'u ho ha'u-nia maun Matebia Anatu ho be Manel, ami na'in-tolu mak jaga katuas ne'e, katuas bá tiha, ha'u-nia aman sira bá tiha servisu, ami mesak-mesak hela iha ne'e. Ne'ebé uluk, maun Mateus kona ho pai haruka karta ba, karta kartus, haruka ba Ermera ba fó ba amu Mário Belo, ne'e liuhusi Manel. Liuhusi Manel, Manel tanba boot liu ami ka lae. Manel maka lori be sasán ne'e ba, tanba ami sei ki'ik be, ami ladún, Manel bá hatais farda. Hatais farda eskola, kuandu maun Mateus ho pai dehan ne'e, bá mak kuandu be ema husu, kuandu inimigu husu dehan katak ha'u mai foti osan atu bá selu eskola. Hanesan ne'e de'it. Ne'e mak lori kartus ho osan. Se pasiénsia agora ita hakarak ita-nia rai ne'e ukun-an, nasaun ne'e husu, nasaun husu ita-nia vida, ita tenke fó. Ita tenke fó. Tanba rai ne'e ukun-an presiza ema terus, sofre oioin. Hakarak lakohi hanesan joven, nasaun husu ha'u-nia vida ha'u fó. Ha'u prontu para fó. Fó para bá di'ak ba rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u-nia hanoin. Sin, mensajen uma ne'e, uma ne'e hanesan istória ka lae. Ami ko'alia ne'e faktus realidade mak ami ko'alia. Katuas Xanana mós sei moris hela, nia mós hatene istória ne'e. Ha'u-nia aman mós nia koñese muito bem, nia hatene. Nia saida mak família ne'e halo ba nia, nia hatene. Maibé ami la ezije buat ida, maibé ita hakarak Timor ukun-an ne'e, ita hotu sei servisu hamutuk. Tanba uma ne'e uma istória. Uma istória tanba katuas halo servisu barak iha uma ida-ne'e. Ne'ebé ami husu ba, ami hanesan husik hela lembransa di'ak, ha'u-nia aman husik hela lembransa di'ak ba ami, ba ami-nia oan ou ba jerasaun ba jerasaun. Uma ida-ne'e istória ba povu tomak. La'ós ba ami-nia mesak lae, ba povu Timor tomak. Istória luta mak rezisténsia ne'e mak nune'e. Sira tanba ne'e ha'u hakarak hato'o mensajen badak ida. Durante foto ne'e bocor, foto ne'e bocor be, a seguinte ne'e ha'u-nia aman ema kaptura ona. Ha'u-nia aman kaptura, dadu to'o, dadu iha SG Colmera, dadu SG Colmera, depois muda ba fali be Polwil Comoro, muda Polwil Comoro, depois iha 91, 2, atu ba 2 ne'e, muda sira ba ona Viqueque, ba dadu Viqueque, ba uluk Manaboe. Ba uluk Manaboe, depois mai base camp, pinda mai base camp, 94 sai tiha, kaer sira fali. 94 halo ligasaun ba ai-laran nafatin, kaer katuas. Kaer nafatin tama tiha komarka, sai bá tiha komarka Becora, sai 98, prontu, katuas hasa'e tiha bandeira, mak katuas lakon to'o ohin loron, buka hotu la hetan. Ne'ebé ha'u husu mak ne'e de'it, pai durante pai sei moris, pai halo servisu ho maluk balu, ami la temi iha naran, iha ne'e karik, ami husu deskulpa, tanba tempu mós naruk demais, ami mós ki'ikoan, ne'ebé ami husu tiu sira, tia sira, maun sira ne'ebé durante ita-nia fundu rezisténsia ne'ebé ajuda ba pai, ami entrega pai mak hatene. Ne'e ami oan sira, ami mós fó obrigadu barak ba ita-boot sira-nia apoiu durante pai sei moris hala'o ita servisu ne'e. To'o ohin loron, obrigadu barak. Oke, di'ak, obrigada ba oportunidade no tempu. Iha ne'e molok ha'u atu konta istória ne'e, ha'u sei aprezenta uluk lai. Ida-ne'e mak kondutór Mateus, ha'u-nia papá ne'ebé mak tula avó Xanana wainhira atu halo servisu iha vila laran. Imajen ida-ne'e iha uma Taibesi duni, uma Kuluhun. Ha'u-nia mamá mak ne'e, ha'u mak ki'ik, i avó Xanana mak ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia mamá Lucia Maria, nia mak sei wainhira avó Xanana iha ne'e, nia mak sei prepara hahán, i haree ba avó Xanana nia hatais sira-ne'e durante iha Taibesi. Hanesan istória ne'ebé mak mamá konta hela mai oan ami sira, papá servisu hamutuk ho avó Oratório, ho avó Xanana sira, ho avó Matias sira, sira servisu hamutuk. Maibé ida-idak ho ninian. Papá hanesan motorista, ho kondutór. Hanesan ohin avó feto, avó Kela konta, dehan katak avó feto mós la hatene. Derrepente, papá lori ona avó Xanana mai iha ne'e fatin ida-ne'e. Hakarak ka lakohi, ita tenke simu, tanba ida-ne'e mai husi ai-laran, komandante ida mak mai atu toba iha ita-nia fatin ida-ne'e. Maski uma ne'ebé mak aat, simples, hanesan iha imajen ne'e, uma uluk mak ne'e, haree kotuk sira-ne'e, uma mak ida-ne'e. Entaun, simu avó Xanana hodi deskansa iha fatin ida-ne'e. Entaun, depois sira-ne'e papá mós fila fali ba uma, bá ko'alia ho mamá. Loron sira tenke mai, ho mamá tenke mai fila fali, hamutuk ho avó Kela, hodi haree ba avó Xanana nia han, matabixu, han meiudia, han kalan, fase nia roupa sira-ne'e iha uma ida-ne'e, hodi avó Xanana hala'o servisu. Bainhira papá atu halo, avó Xanana atu halo viajen ruma iha Dili laran, atu bá hanesan haree fase matan, haree sidade Dili laran ne'e hanu'usá, buka ema nia kolega sira-ne'e, papá mak tenke tula. Mas sempre kontaktu nafatin ho avó Oratóriu, hodi sunu lilin, hasai nafatin orasaun, taka inimigu sira-ne'e nia laran, taka dalan, hodi avó Xanana hodi halo viajen. Hanesan istória ne'ebé mak ema hotu-hotu dehan katak, sira to'o iha sentru nian, táksi halai liu tiha, maibé bapa sira haree dehan katak táksi ne'e bá subar hela iha Hali ne'e. Maibé táksi la subar iha Hali, táksi halai liu tiha. Komu ita-nia forsa natureza maka'as liu, taka tiha sira-nia matan, sira dehan katak avó Xanana nia mout hela iha Hali Hun ne'e. No fim, avó Xanana halai liu tiha. Bainhira avó Xanana sei bá selebra tiha nia tinan. Bá selebra tiha nia tinan iha ne'ebá, depois kalan nia fila nafatin mai iha uma ida-ne'e. To'o nia hala'o nia servisu ne'e iha ne'e, to'o remata, hodi bá fali iha distritu seluk, papá entrega fali ba kondutór sira seluk, hodi kontinua servisu avó Xanana nian. Mensajen ne'ebé mak papá husik hela la barak, tanba papá la to'o iha 92, bainhira akontesimentu ne'ebé mak mamá konta katak depois de foto ne'ebé mak bapa sira foti tiha, rolu rua ida-ne'e, entaun papá nia foto iha bapa sira fatin ne'ebé-ne'ebé de'it iha hotu ona. Entaun papá mós hanesan hakfodak ho ida-ne'e. Entaun iha 91, iha masakre Santa Cruz, papá só dehan hanesan ne'e ba mamá de'it: Ha'u ne'e ema koñese. Ha'u hela mós ha'u mate, ha'u bá iha ne'ebé mós ha'u mate. Di'ak liu manifestasaun ne'ebé mak agora daudaun iha, ha'u bá tuir. Mamá ho papá de'it mak ko'alia. Lia menon ne'e mak mamá konta hela mai ami. Entaun papá, mamá mós nonook de'it ona, mamá dehan, ó halai xate ba ai-laran, papá dehan lae, ha'u tenke bá tuir. Ida-ne'e orden. Ida-ne'e ba ita-nia nasaun, ita hakarak nasaun ne'e ba oin, ita-nia rain ne'e ukun an, ita tenke prontu simu saida mak agora ita atu halo. Entaun papá mós deside iha 12 de novembru nia bá tuir masakre ida-ne'e. Entaun nia bá tuir masakre ida-ne'e, to'o ohin loron, nia husik nia vida. Telespetadór GMN, iha segmentu ikus ne'e, ekipa produsaun GMN TV mós hakarak konvida telespetadores GMN TV iha rai-laran no rai-liur, hodi bá rona mós istória husi jovens estafeta sira ne'ebé sai hanesan matadalan, kondutór no mekániku, hodi tula Komandante em Chefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, husi Uma Kuluhun, hodi bá halo servisu no ligasaun rezisténsia nian iha Rejiaun 1 Ponta Leste. Mai ita hotu bá rona hamutuk. Oke, obrigadu ba tempu. Loos duni fatin ida-ne'e maka ami mai tula Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha ne'e duni, maibé momentu ami mai ne'e ne'e, ami ho grupu ne'ebé orientadu ho husi be kiri-laran Maun Boot, kiri-laran Sabalai. Ne'e duni ami tuir orientasaun husi nia ho ligadu ho komandu husi Ponta Leste. Ne'ebá ne'e orientasaun mai husi adjuntu Larimau ho komandante Alok. Ne'ebé ami tuir ida-ne'e, maibé bainhira ami tama mai iha ne'e atu simu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha uma ne'e nia laran duni ona. Agora, ami to'o iha ne'e, la'ós ami langsung foti lai. Ami mai iha ne'e sei hein Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. I depois to'o ami han hamutuk iha ne'e maka to'o ikus ami sai husi uma ida-ne'e duni. Ami sai husi uma ida-ne'e duni, ne'e ami la'ós ha'u mesak, ami na'in-rua maka, ami na'in-neen maka ida ohin ha'u temi maka Kiri Laran Sabalai maka nia maka orienta ami, ida maka irmaun Américo Santana, ho naran kódigu Kori, ida maka Inácio Bernardino ne'e ha'u-nia alin ikun rasik nia naran Sani ne'e kódigu jerál, maibé naran ida be Katuas Xanana hatene ne'e, naran kódigu ida seluk maka Caetano. Depois, ida tan, matebian hotu bainhira kaer ha'u nia halai ba ai-laran, naran Alarico da Costa, ho naran Hadomi. Ida tan maka João da Silva ho naran Terus Tahan. Ami na'in hirak ne'e, tuir orientasaun ba ha'u, ha'u-nia an rasik ne'e maka komu estafeta, entaun ha'u tenke matan-moris, bainhira la'o ho, ami tenke la'o ho, be hamutuk ho Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, tenke haree be saida-saida mak iha dalan ne'e, ami matan-moris ba iha narasa. Iha 1991, iha Jullu. Jullu, dia ne'e mak ami la lembra didi'ak ona, mas mais ou menus hanesan dia 14 hanesan ne'e. Bainhira nia bá iha ne'ebá, ninia servisu maka bá ami entrega ba iha Aluk ho Larimau ne'e, nia servisu nia objetivu ne'e atu bá revee nia servisu iha FALINTIL, iha sei ai-laran, iha Sakalu ne'e ho Tasi Feto ne'e ho iha be Paicau, iha be Narsa, iha Tasi Mane ne'e. Ho tan ninia servisu atu halo oinsá para atu bá bele konsege kontatu ho amu sira iha Koléjiu Dom Bosco Filoro ne'e. Oke, obrigadu. Ami-nia be servisu ne'e la'ós ne'e, la'ós nian iha loron ida ou rua ne'e nia laran de'it, maibé ami be iha preparasaun ne'e mais ou menus iha fulan ida nia laran. I antes ne'e, atu mai simu Komandante em Xefe FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão iha ne'e. Antes loron rua ha'u ho irmaun Sabalai. Ha'u irmaun Sabalai ami sei bá leten, irmaun Sabalai bá ko'alia ho nia. Mak foin loron tolu liu maka foin ami mai simu ita-nia komandante ne'e. Ami-nia viajen ne'e, ohin irmaun Kasa hatete ona. Di'ak tebes. I ami bá komandante Aluk ho adjuntu Larimau mak simu ita-nia komandante. I liu tiha fulan ida ami bá simu fila fali mai, ami bá lori nia fila fali mai, mai entrega iha uma ne'e duni. I mai simu ne'e adjuntu Larimau ho komandante Aluk. Iha 91, mais ou menus. Mais ou menus iha 91, iha fatin ne'e naran Bauru. Konfirma ida-ne'e, di'ak liu mak be husu ba ita-nia komandante rasik, Kay Rala Xanana Gusmão ho komandante Aluk, no mós adjuntu Larimau ne'ebé maka ohin loron ne'e sei moris. Ne'e sira bele konta ou hatete loloos nia sá tanggal, sá fulan, ha'u hanoin ne'e sira iha dokumentus kompletu. Ami-nia dokumentus mak dokumentus moris ne'e, ida be bele ko'alia ne'e maibé hanesan data sira-ne'e ne'e ami la iha, ami la sadia. Ne'e mak ohin ha'u hatete ami-nia be dokumentus moris mak ida-ne'e. Mak be sira komandante rasik, Kay Rala Xanana Gusmão, Aluk ho adjuntu Larimau. Sin, obrigadu ba tempu. Hanesan ohin ha'u-nia kompañeiru Acácio ho Américo konta tiha ona, ha'u hanesan aumenta tan ha'u-nia partisipasaun durante iha pasadu ne'ebá. Loos duni, ami mai tula ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão iha fatin Kuluhun, iha saudozu Matias Kubea nia uma, iha fatin ida-ne'e duni. Ha'u mós akompaña mai. Maibé ha'u bele konta tuir uitoan de'it. La'ós katak ami hanesan tuur-tuur, ema mak bolu, mai ona, lae. Ami ne'e hanesan organizadu. Ne'ebé hanesan ohin kompañeiru balu konta tiha ona, i ema barak mós konta dehan katak klandestina ne'e la'o iha 79 ka 80, mas lae. Realidade ami-nia, ami partisipa iha klandestina ne'e iha 78, ami partisipa tiha ona. Maske iha momentu ne'ebá ha'u sei ki'ik, mas ami partisipa tiha ona. Ne'ebé momentu ne'ebá adjuntu Larimau ho ha'u-nia maun Akasi sira maka organiza ami, ne'ebé ami la'o tiha ona. Oke, prontu. Ami la'o organizadu tiha ona, i depois ba iha 1974, komu ha'u boot uitoan ona, ligasaun ho katuas komandante das FALINTIL Xanana. Entaun adjuntu Larimau bá foti surat iha komandante em xefe iha parte ne'ebá. Depois haruka ha'u tenke mai halo ligasaun iha Dili, iha 84. Iha 1991, iha orientasaun mai husi saudozu Sabalai, ho sira komandante rejiaun sira, Aluk, Renan, ho adjuntu Larimau, haruka fali, antes ami atu mai tula katuas boot iha uma ida-ne'e, mas preparasaun ne'e fulan ida resin. Ha'u hanesan estafeta, i ha'u maka hanesan lori informasaun ne'e bá mai. Durante fulan ida, ha'u la eskola, ha'u para eskola, ha'u bá mai oinsá atu organiza, atu lori sira bá tan momentu ne'ebá ne'e, ita telefone la iha ne'e ka, ita hakerek dala ruma informasaun ne'ebé importante sira bele ko'alia direta mai ha'u. Tanba iha surat dala ruma ema deskobre bele hetan ita-nia rahasia. Ne'ebé ha'u-nia knaar estafeta, mas servisu ne'e maka todan. Ida-ne'e mak ami hala'o, i depois to'o iha tempu ne'ebá ami konsege duni mai akompaña hamutuk hanesan kompañeiru sira konta tiha ona. Ami na'in-neen maka mai akompaña tula ita-nia maun boot, ami mai han hamutuk iha saudozu Matias nia uma. I depois maka ami akompaña tula ba iha Ponta Leste. Depois, ikus fali atu tun mai, maun boot mós fó servisu ida ba ha'u liuhusi adjuntu Larimau, oinsá ita alin bele organiza ou bele liga ba misaun, para ita bele halo ligasaun ho parte misaun sira para oinsá bele sira bele fasilita ita iha parte lojístika nian. Entaun ha'u mós ema alumni iha SPP Dom Bosco Filoro. Entaun ha'u konsege bá liga ami-nia mestre, diretór eskola, amu ida Filipina, amu Palomo. Ami bá halo koordenasaun ho nia, ha'u bá fó informasaun ba nia, oinsá ita bele hasoru malu ho ami-nia komandante para bele iha liafuan ruma atu hato'o ba padre. Oh, padre dehan prontu. Naran katak ita-boot brani, bele lori mai, entaun ha'u bele hasoru. Entaun ami lori ho ita-nia FALINTIL sira, ami bá, ita-nia kompañeiru ida Arlindo da Conceição ema Asalainu maka akompaña bá, ha'u bá organiza ho amu ne'e, ami na'in-tolu maka bá, na'in-haat. Na'in-haat mak bá hato'o, hasoru amu. Amu iha misaun ne'ebá, ha'u, adjuntu Larimau, Aluk, ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ha'u bá, ha'u akompaña, i ita-nia maun boot maka ko'alia, ami ne'e bá tuur hanesan ró hodi rona de'it. Depois de ida-ne'e maka ami kalan tuir ida fali mai, ami bá tula fali iha Upupiti, iha parte suku Bauró nian, iha Upupiti, ami tula fali bá toba iha ha'u-nia maun boot matebian, Mestre Benedito Bernardino Soares nia uma iha, uluk dehan Peternaka, mas agora dehan Bemoris, kampu Bemoris. Depois de ida-ne'e, ami tula fali mai, mai entrega iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele konta. Obrigadu.